Et alors, le cœur prit la parole. Le soleil ce matin ne s'est pas levé, il ne s'est pas levé. Sitôt entamé sa lente ascension de chaque jour, le soleil est retombé, comme à l'automne choient les feuilles des arbres. La mer s'est empirée, son roulis s'est tu, comme finissent dans la bouche des hommes leurs chansons. D'abord, son ventre s'est ralenti, puis c'est comme statufié. Et c'est justement ce matin que l'on doit couper sa tête à la fille de Thèbes, d'un grand coup d'épée qu'on doit sacrifier et étêter l'innocence même. Et laisser 8 jours et 8 nuits durant la nuque désormais vide rouillée sous le ciel et le regard des hommes. L'oracle à la paupière retournée l'avait prédit. La paupière de l'oracle vibrait d'un malheur trop grand pour même son dos. Je sens, je vois, j'entends un grand cri. Un cri si douloureux que la mer se réfugiera dans le ciel et le ciel dans la mer pour ne pas rester seul face à ce cri. Un cri de douleur humaine mais qui par sa grandeur justement abolira l'échelle humaine. C'est ce jour que l'on doit couper la tête à la fille de Thèbes et laisser sur le sol son crâne. Les heures devaient aujourd'hui n'avancer que vers ce malheur. Et le ciel étoilé doit, c'est ce qui est attendu et prévu, compter ce soir une morte de plus. Regardez-la marcher, la fille de Thèbes, car c'est aujourd'hui la dernière fois que la terre touchera ses pas, que ses pas toucheront la terre. Le cœur poursuivi, maintenant perché sur de hautes cothurnes. C'est aujourd'hui que le soleil ne s'est pas levé, que doit s'accomplir l'acte atroce dont on lira dans 1000 ans la terrifiante trame. Mais la terre peut-elle reculer d'une heure et comment faire volte-face devant le destin? On pourrait la cacher, la dérober au jour, suggéra la part du peuple qui lui était acquise. Mais le destin est un ciel aveugle qui s'avance sans précaution. Et déjà l'on entendait l'autre part du peuple, celle qui se réjouissait de son sort, se presser en bas des balustrades, demeurer la fille de Thèbes pour réclamer sa tête, que la fille meure et qu'on laisse sécher son crâne ici, son corps, qu'on le promène ventre contre ciel, que le destin l'étouffe, que la mort se serre contre sa poitrine, que l'heure fatale s'approche de nous chaque heure et que meure enfin la fille de Thèbes, que rougeoie sa blancheur et que le nouveau jour demain oublie ce jour funeste où vivait encore la fille de Thèbes. C'est ce qui est tracé dans les cieux qui doit survenir sur le sable des hommes, pour que la lune puisse s'en aller, lune, et le soleil revenir. Que se lève sur la nuque de la fille de Thèbes le spectre du Fatoum. Que son destin l'enveloppe et la broie. Le destin est ce fil sur lequel on marche sans imaginer qu'on pourrait suivre un autre sol. Et réaliser, se rebeller ne ferait rien, destin doit se faire. Le fracas des vagues laissera la scène vide, un ciel neuf.